Aallartippugut. Minutini qulini pausereerluta neriuppunga qasuersaarlualaarsimallassusi. Massakkut maani inersuarmiittut apeqqutaat sammissavagut, taakkulu qineqqusaartut akiumaarpaat, apeqquteqartorlu siullertassaalluni. Piareeqqavoq, atit naggatillutaariarlugu apeqquteqaannannguariarit. Uanga apeqqutigineqarpara utoqqalinersianut tunngasoq, nalunngikkaluarpara namminersortussat oqartussat ataaniittoq. Kisianni Danmarkimi nutsertorpassuit pinaveersaartissagutsigit utoqqalinersiat qaffattariaqarput. Taavalu illit Folketingimi ilaasortanngortussat sinnillisussaavusi namminersortussat oqartussanut. Qanoq ilillugu sinniarsinnaavisiuk Danmark, qallunaat nunaanniittut uagut utoqqalinersiaqalernissarput? Qujanaq. Apeqqut ersarissoq nappaaqqaartoq oqaaseq akiumaarpoq. Suli nappaasoqanngilaq. Aka Hansen, Siumut, takanna. Qujanaq, una qanillaareerlugu. Tassa una ersarittorujussuuvoq ukiuni kingullerni eqqartorneqanngilaq suli kisiat tassa Folketingimi. Kisianni una immikkut akissarsiaqarneq, fødestedskriteriet, sumi inunngorsimaneq tunngavigalugu akissarsiaqarneq, tassanilu aamma atatillugu tjenestemandsordning. Taakkua peqqutaanerpaapput nuussoqarnermut. Taakkulu uanga misissorfigineqarnissaat Folketingimi sukataarutigerusuppakka. Eqqunngitsumik pineqarnikuuvugut ukiorpassuarni, aatsaat 90-ikkunni taakku unipput, sulilu politiinut atuuttarlutik, assersuutigalugu aatsaat politeeqarfiit eqqartorpagut. Maanga tikittut qallunaat dagpengesiaqartarput allaat 18.000 tungaanut taakku skattefri tigusarlugit. Suli equngasoqarpoq qallunaajunera kalaaliunersulluunniit apeqqutaatillugit. Taanna Siumumiit akuerisinnaanngilarput, aamma Folketingimi aaqqitassaavoq taanna. Misissortinniarparsi. Suu, misissortissavarput. Tulliulluni nappaasoq Sorleq maanna. Bent Olsen, Demokraatit, takanna. Ja, qujanaq apeqqummut. Uani oqaatigerusuppara, aallartikkatta oqaatigisarput tassa aningaasat nunatsinni eqqussorneqarnissaannik sulissuteqarnissaq Folketingimiit sulissutigissavarput. Tassanilu nalunngilarput Danmarki ukiorpaalunngortuni maannakkut sinneqartoortuartarpoq statskassimi, naligiittariaqarpugut, adresserput nikingassutaasanngilaq. Danmarkiliaruit taakku Danmarkimi utoqqalinersianik pisartakkat pisussaavatit. Inuunerillu kinaassutsip allanngornani. Taamaammat adressimik aallaaveqartumik immikkoortitsisoqassanngilaq naalagaaffeqatigiinnerup iluani. Naalagaaffeqatigiinneq assigiittariaqarpoq. Taamaammat eqqussuttariaqarparput taakkua oqarfigalugit immikkoortitsisinnaanngilasi naalagaaffeqatigiit iluani pisinnaatitaaffii taakku tamarmik assigiittariaqarput. Kalaallit Nunaanni najugaqaraluaruni, Danmarkimi najugaqaraluaruni, Saudimiunilluunniit najugaqaraluaruni. Tassa assigiimmik tunisineq, naligiinneq, ataqqeqatigiinneq. Qanormi iliussavit? Tassa aningaasanik oqarpugut, aallertariaqarpugut, takutittariaqarparput, innuttaassuseqartugut una Danmarkip ataani maannakkut, naalagaaffinngorneqannginnattami suli. Taamaammat assigiittariaqarpugut, taama una oqaatigisariaqarpoq, Danmarkimi utoqqaat nassiussuunarsinnaanngilagut, pingaarteqqaagut maani nunatsinniittariaqarput, taakkuummatami aamma perorsagaqataasut, soorlu uanga perorsarneqarnikuuvunga, aana aataamiillu, ningiumiillu, ittumiillu, ullut tamaasa neriartorfigisarlugu meeqqat atuarfianinngaanniit, perorsarlunga inuunermik torersumik inuuneqaqqullunga. Taamaammat Danmarkiliaqqunngeqaakka utoqqaat takuteqqusuppara kinguaatunnut aamma utoqqaqartoq inuuneq nuannersumik maani nunami. Danmarkillu pisussaaffigivaa inuuneq toqqissisimanartoq. Massakkut isiginnaartup aanaava Danmarkimut nuussanngippat illit Folketingimi iseruit qanoq iliussavit? Qanoq? Massakkut isiginnaarpormi atagu meeraq. Taassuma aanaava Danmarkimut nuussanngippat utoqqalinersiat pillugit illit Folketingimi qanoq iliorsinnaavit? Tassa aningaasanik immikkoortitsisoqassooq. Suminngaanniit? Danmarki oqarnittut statskassia oorerpassuaqarpoq. Nalugaluunniit sumut atussanerlugu maannakkut. Nalungaaramikku upalungaarsimanermut annertuumik maani nunatsinni eqqussuiniarsaripput. Aamma taanna ajunngikkaluarpoq. Kisianni aningaasarpassuaateqarpoq maannakkut dansk stati. Taanna aamma puigussanngilarput. Qujanaq. Aqqalukuluk Fontain, Inuit Ataqatigiit. Tassa utoqqalinersiutit eqqaaneqartillugit eqqaamasariaqarparput oqarpoq tamatta naalagaaffiup ataani naalagitsugut Bente qujanaq. Kisianni aamma eqqaamassavarput tunngavissaqareerpugut 2008-mi qinersissutigatsigu 2009-milu Atulersut Namminersornerullutik Oqartussani ataani allaqqavoq qallunaat pisussaaffeqartut, taamaammat ilumoorpoq uagut Kalaallit Nunaanni utoqqartagut paariniarutsigit aningaasanik danskit landskarsianiit maanga Inatsisartunut Naalakkersuisunullu apuussiniartariaqarpugut. Taannalu aatsaat anguneqarsinnaavoq ataqatigiittumik suleqatigiikkutta Folketingimi Inatsisartuni Naalakkersuisunilu. Aamma apeqqutaa siammarternerusinnaavarput, assersuutigiinnarlugu ataqatigiinngitsoqartorujussuuvoq inuiaqatigiinni. Innarluutillit 1970-ikkunni angerlartinniarlugit aperineqarmata kalaallit landskarsianinngaanniit aningaasartuutigineqalerput. Taakkua naaggaartut suli ulloq manna tikillugu kalaallit landskarsianiit aningaasanik pisarput. Ataqatigiinnginni taanna aaqqinneqartariaqarpoq Folketingiminngaanniit. Danmarkimi najugaqartut taakkua innarluutillit pisartagaat qallunaanit annikinnerupput, danskinit annikinnerupput. Taamaammat Folketingimi sulissutigissavagut taakkua tamaasa ataqatigiimmik qiviarluarneqarlutik misissorneqarluarlutik aaqqiivigineqarnissaat. Utoqqartagut maaniissapput, Danmarkimi najugallit danskit landskarsianinngaanniit akilersorneqassapput. Qujanaq. Qujanaq. Malu Ostermann, Atassut. Siullermik apeqqummut qujanaq. Aamma taava apeqqut pingaaruteqaq. Ila taamaattumik aamma uagut Atassummiit angorusupparput naligimik naalagaaffeqatigiinneq. Massakkut naalagaaffeqatigiinnitsinni naligiinnginnerput annertuallaarmat. Aamma utoqqalinersiaannaanngillat, aamma meeqqat tapii, boligsikringi. Tamakku qallunaallu danskillu naligiinnerusariaqarpugut, aamma tamanna uagut angorusupparput. Qanoq? Piumasaqarluta. Pikkorinnerusariaqarpugut piumasaqarnissamut oqarluta, haj, pisussaaffeqarpusi, imaalioritsi, uku uagut piumasaraagut. Tamanna uagut sapinngilarput. Aamma naatsorsuutigaara partiit allat suleqatigiikkumaarpugut piumasaqarnerusinnaanissamut. Aaqqeerusuppugut. Aaqqeerusuppoq, qujanaq. Naleraq suli oqaaseqanngilaq. Karina Zeeb. Qaalaassavara, utoqqalinersianut tunngatillugu, inulerinermit tunngasuni, inatsimmi tassa socialeqarnermi inissisimagaluartoq, Danmarkimiit pisussaaffik taanna nunatsinni suliarineqartussanngorlugu aalajangereeraluartoq, suli Danmarkip ataani qallunaatut innuttaassuseqartilluta assigiimmik pisinnaatitaaffeqartariaqarpugut. Taamaasillugu inatsit tunngaviusumik piumasaqaatini ilanngunneqartariaqarpoq Danmarkimi nunatsinnilu pisinnaatitaaffigut assigiitinneqalernissaat. Imaaginnanngilaq uani utoqqalinersianut tunngasut, kisianni allatigoq, amerlanertigut, amerlasuutigut allatigut socialeqarnermut tunngasunik aamma pisinnaatitaaffigut assigiittariaqarput. Inatsimmut uani iseruma, inatsit allanngortissavara. Ilaatigut inatsisilerituutut ilinniarsimallunga nalunngilara inatsit qanoq sanariuseqartarnersut. Tassani qulakkiissavara uagut kalaaliusugut pisinnaatitaaffigut uagullu piumasaqaatigut tunngavigalugit allanngueqataassallunga. Qujanaq. Doris J. Jensen, Siumut. Tassa uatta inuiaat kulturi oqaluttuarisaanermi Ilisimatusarfimmi ilinniarnikuugama. 1953-imi taamanikkut nunarput amtinngortinneqarmat Qallunaat Nunaannut kalaallit taasitinneqaqqaaratik, tassa kommuninngortinneqaratta, neriorsuutaanikuuvoq kalaallit qallunaallu akornanni naalagaaffeqatigiinnermi naligiilissasugut. Kisianni ulloq manna tikillugu tamanna piviusunngortinneqarnikuunngilaq. Ila oqaatigineqarpoq assersuutigiinnarlugu politiit avataani Danmarkiminngaanniit tikittut 18.000 kroner angullugit qaammammut aningaasarsiaqarnerusut, politeeqatiminninngaanniit kalaallininngaanniit. Suliallu assigiillutik. Taamaattumik soorunalimi taanna akuerisinnaanngilarput. Massakkut aaqqiisoqarput, kisianni isumaqarpugut taanna aaqqiineq naammanngitsoq. Aamma eqqaamaneqartariaqarpoq assersuutigiinnarlugu FN-ip ataani inatsiseqarpoq naalagaaffiup iluani assigiinngisitsisoqaqqusaanngitsoq. Taamaattumik taanna aamma eqqaamallugu, assigiinngisitsineq ulloq manna tikillugu atuuttoq, Folketingimi iserutta taanna suliassarivarput. Kisianni aamma eqqaamassavarput 2009-mi namminersuleratta taavalu Nunatta Oqartussaaffii taakkua aamma eqqaamasariaqarpagut, taamaakkaluartoq Qallunaat Nunaat suleqatigalugu ajornartorsiutaasut uagut qaangerniarlugit suleqataarusuppugut aamma Folketingimut iserutta. Qujanaq. Apeqqutit tullianut saannginnitsinni Nivi Rosing, nappaavutit, Demokraatit, Inuit Ataqatigiit. Ja, tassa Trumpip ukioq kingulleq eqqaannginnerani matuma matoqqasorujussuunikuupput. Taava ukioq kingulleq januaarimi ammalaarput aasaanerani matoqqillutik. Massakkut kisianni ammapput matut. Danskiniit piumasaqartariaqarpugut, soorlu ukua tjenestemandspensionit naligiimmik. Tassa Danmarkip pisussaaffigaa tjenestemandit naligiimmik atugarissaarneqassasut aamma pensionereernikut. Taamaammat massakkut matut ammaneranni Folketingimi mangaarilluta piumasarissavarput tjenestemandspension tamakkiisumik naligiinnerulernissaa. Qujanaq. Qujanaq. Partiit tamarmik akereeriarmassuk apeqqutit tullianut ingerlaqqissaagut, atinakkatillutaariarlugu aperinnariannguarit. Ja, siullermik meeqqanik arsarinnittarnerit taavalu kalaallit immikkut isigineqartarnerat soorlu assersuutigalugu uanga sanasutut Hjørring Tekniske Skolemi 1986-imi allagartartuarpunga. Taava immikkut isigineqartarneri tappavani nuukkaluarluni aamma una ilanngutilaarusuppaara meeqqanik arsarinnittarnerni. Massakkut ajoraluartumik nunatsinni atugassarititaasut ajugaarmata meerarpassualerlutik ilaat Danmarkimut nuuttarput. Taavalu tassani arsaarinnissutsit angajoqqaajusoq, ataataasoq, anaanaasorluunniit. Qallunaat perorsaariaasartik malillugu. Kalaaleq nalilinngivillugu qanoq perorsaariaaseqarnersoq. Arsaartortarpaat. Alla siorna ungasissorsuunngitsukkut mobiilikkut isiginnaarpara arnannguaq meeqqaminik meerartaaqqammisoq arsaarneqartoq sakkortungaarmat qiasariaqarlugu. Tamakkua isiginiarneqarnerat qallunaanit kalaallinut. Soorlu tullernut kalaaliunera piinnarlugu isigineqartarnera ukiorpassuit ukiut 300 nunasiaatigaatigut. Aamma sakkortunikuuvoq 30-kkunni, 40-kkunni isiginnaartuinnartut kiffakuluttut qallunaat pinikuummatigut. Ja. Una apeqqutigerusuppara tappavunga nuuttartut sulisartutut sulisinnaanngitsutut nalilertaqartarneri kiap partiip inuinnaalluunniit sulissutigissava? Taakkulu arsaarneqartarnerat pillugit. Kalaaliunera piinnarlugu inissinnagit. Qujan. Aka Hansen, nappaaqqaarputit. Qujanarujussuaq apeqqummut pingaaruteqartumut. Siullermik eqqaarusuppara 2021-22 paaseqqaarakkit meeqqat Danmarkimi angajoqqaamini peerneqartartut. Siullermik qisuariarpunga imatut: Sooruna, qanoruna susoqartoruna, uppereqqaarnagit, imatut eqqarsarlunga, immaqaana taamaattussaasoq. Kisianni taama dokumentariliariniarlugit misissuinermi takusinnaasara unaavoq. Illersugaannginnerput una aporfiusartoq. Inuiattut illersugaanngilagut, massakkut qaqinneqaqattaarpoq, nunap inoqqaavisut inissinneqartugut. Kisianni illersugaanngilagut ataasinnguamilluunniit qallunaajugatta, systemip iluani qallunaajuvugut tamaavitta tamatta maaniittugut. Taamaammat taanna allanngortariaqarpoq. Ukioq kingulleq 24-mi 25-milu akerliussutsimik takutitsiniarluta aaqqissuisoqattaarpugut Nuummi. Kisianni aamma illoqarfiit allani aamma akerliussutsimik takutitsisoqartoq aaqqissoqattaaffigivagut. Tassanilu pingaartumik eqqaavarput FKU atorneqarunnaartussaasoq, tassa angajoqqaanut misissuineq, angajoqqaajusinnaanersut Danmarkimi misissortaramikkit, toqqariarlugit kikkut angajoqqaajusinnaanersut imatut misigalutik, una nalulaarparput angajoqqaajusinnaanersoq. Folketingimumi iseruit apeqquteqartup qanoq pitsannguuteqarnersoq takussava? Qanoq iliorniarpit? Sukataarnerpaaffigissavara taanna allanngortinnissaat, massakkut meeqqat 500 tungaanut angerlarsimaffiup avataani inissinneqarnikuupput, angajoqqaarpassuit. Qanoq tigussaasumik sukataassavit? Taakku allanngortariaqarput, massakkut viisu inissinneqarnikuuvoq, viisu iluaqutaanngilaq uagutsinnut ataasinnguamilluunniit. Taamaammat qanoq oqarsinnaavunga suliaq suli ingerlavoq, pingaaruteqarpoq aamma Siumumi taanna sukataarfiginikuuarput siornatigut, suli aaqqitassaqaqaaq. Taanna sukataarutigissavara. Qujanaq. Nappaassup tullia Nivi Rosing, aanagu Nianguaq Hegelund, Naleraq. Qujanaq apeqqummut, tassa ila pissutsit Danmarkimi ajorluinnarput. Tassa uanga 2019-imi Folketingimut kasuttoriartorpunga Aki-Matilda-mut. Tassanilu oqarluta nalunaarsuutinik pisariaqartitsivugut, uagut misigisimagatta meeqqat angerlarsimaffiup avataani inisseqqasut amerlanerusut. Taavalu ukua FKU-t misissuutit atortagaat angajoqqaatut piginnaasaminnik misissueriaatsit pillugit, psykologisk testi taakkua atorneqartartut misissuutit nassaarlugit allaffiliarpugut Folketingimut, Grønlandsudvalgimut. Kisianni taava iseruit taava suna naatsorsuutigissava? Taava tassani, tassami ukiut arfineq-pingasut suliakka taakkua qaqinnikuuakka FKU unitsinneqarnissaat. Ukioq kingulleq tassa una inatsit L 408 atuutilerneqarpoq. Tassanilu sila 360-imi siulittaasuuvunga, tassani apersorneqarpugut, suut allanngortitassaappat una inatsisissaq siunnersuut, inatsimmut siunnersuut. Tamarmik allattoqqissaarnikuuagut suut allanngortitassaanersut. Tassani soorlu suliat matoqqasut aamma, tassami aamma nalileqqinneqarnissaat taama viisumi. Eqqartorsinnaavatit kisianni Folketingimut iseruit ukua. Taakkua allanngortissavakka. Tassami ila suliat qaqinneqaqqittariaqarput, imaanngilaq FKU ukua suliani ammasunut kisimi nalileqqinneqassasut aamma matoqqasut aamma nalileqqinneqartariaqarput. Danskit naalakkersuisa oqareerput FKU atorneqarsinnaanngillat, taamaammat aamma suliat tamaviisa qaqinneqartariaqarput viisumi. Taavalu minnerunngitsumik aamma una inatsisip isumannaatsuunnissaa ikinnerussutilittut taaneqarsinnaalernissarput aamma pisariaqarpoq. Massakkut takoreerparput viisu iluaqutaanngivippoq, immaqa meeqqat marluk viisu aqqutigalugu angerlartinneqarput. Kisianni taava aamma massakkut ila Trumpi oqaaseqartarmata Kalaallit Nunaat pillugu, Aviaja Brønlund pania angerlartinneqarpoq, taavalu aamma Pele Olsen una inatsit atuutilinnginnerani angerlartitaavoq meeraa, taamaammat nalunngeqqissaarpakka suut aporfiusut, suut aaqqitassaasut inatsimmi tassani. Aap, taakkua sulininni misissukkatit nassarlugit Folketingimut suliartussaatit aappaasivarput. Taava tullia oqaaseqarniarluni nappaanikuuvoq Nivi Rosing, Inuit Ataqatigiit. Yes, qujanaq. Qujanaq apeqqummut pingaaruteqartumut, tassa ilinniaqqusillutalu, ilinniariarlutalu meeqqat arsaagaasartut, taanna akuerisassaanngilaq. Taamaammat oqaatigaara uagut nunap inoqqaajusut pisinnaatitaaffigut inatsisitigut attanneqartariaqarput. Pisinnaatitaaffigaarput kulturerput aallaavigalugu akuerineqarnissarput, taannalu FKU-testi takutereerpaa kulturitsinnut nalimmatinngitsoq. Taamaammat pakatsinnikooqaanga 22-kkunni saqqummeralernata, kisianni aamma tupanngilanga, Danmarki Europami racistiunerpaat ilaanniippoq nunaq. Taamaammat paatsoorneqartaqaagut. Tassanilu uagut nunap inoqqaajusutut pisinnaatitaaffigut inatsisitigut attanneqartariaqarput. Tassanilu uanga sulissutigiumaarpara pisinnaatitaaffigut inatsisitigut attanneqassasut. Qujanaq. Qujanaq. Bent Olesen, Demokraatit. Inuujuk nappaaqqaarpoq. Nappaaqqaarnikuugama, qujanaq. Apeqqummi qujanaq, aamma taanna tamakku nassuerutigisariaqarpagut naalagaaffeqatigiinnerup iluani ajornersaat ilaanniipput. Danmarkimi arsaagaasartut meeqqaminnik. Tamakku aaqqissallugu aamma naalagaaffeqatigiinnerup aqqaneq pisussaaffiliivoq. Taava tamakku ila misileraatit FKU kingornatigullu viisu. Nassuerutigisariaqarpagut eqqunngerujussuarmata. Aamma sukataarutissavarput tamanna Folketingimi. Kalaallit inooriaasaat naleqartitai aamma assigiinnginnamik Danmarkimisut. Taava tassani Folketingi sinaakkusiisarpoq kommunit sulinissaminnut. Taava tassani pingaaruteqarpoq Folketingimut iseraanni taakkua aamma sulissutigissallugit. Folketingip sinaakkusiineri kommuninut uagutsinnut kalaallinut tulluaqqissaartumik sinaakkuteqassammata imaanngitsoq Danmarkip standardii malillugit naliliisassalluni meeraq arsaagaassanersoq. Tamanna aamma qasserpassuit meeqqat inuunerminni sequtsерisuuvoq nunaqqatitsinnik, aali taakku aamma ineriartortitseqasaasinnaagaluartut nunatsinni. Taava kisianni aamma una pingaaruteqarpoq eqqaassallugu, pingaaruteqarnerpaarpaavoq meeraq atugassarititaat qanoq innersut. Uagut aamma immitsinnut nassuerutigisinnaasariaqarpugut aamma uagut ajoqutinik ulikkaaratta. Ulikkaarippoq aamma angajoqqaavisinnaanngitsumik ajoraluartunik. Aamma taanna nassuerutigisariaqarparput oqarluartaartoqassanngilaq oqaannarluni kalaaliugatta taanna kisimi arsaaraatigut. Kisianni soorunami aamma nalunngilarput ajornartorsiutinik ulikkaartoq meeqqat paarineqarpiarsinnaanngitsut ajoraluartumik taakku ikiorneqartariaqarput aamma. Taakkua qanoq ikiorneqarnissaat illit Folketingimut iseruit sulissutigissavigit? Isumaqatigilaaritsi. Akeruskuniuk. Ja. Siullermik uagut Folketingimi iseritta sulissutigissavarput kalaallit illui aningaasalersorluarneqarnissaat. Inunnik isumaginnittunik pilersortillugit taamaalilluni kommuni naliliinialeraangami kalaallit illuinik kiffartuunneqarlutik sulissutigineqarnissaat. Tassani takutittariaqaratsigu kalaallit illuanni maannakkut ullumikkut saaffiginnissaguit ilinniartuusariaqarputinngooq. Ilinniartuusimanngikkuit kalaallit illuat kisimik atorsinnaavat kalaaliminersiarnermut, ila. Inuit nerisassaanik. Tassani immaqaluunniit ataatsimuulaarnissamut. Sulisui pisussaaffilassavarput nalileeqataasinnaaqqullugit kommunininngaanniit inuuneq isumaginninnermut tunngatillugu. Taamaammat uanga Folketingimi iseruma kalaallit illui aamma aningaasalerneqassapput inunnik isumaginnittunut taamaalillugu kommuni naliliileraangat pinngitsoornani aamma kalaallit illuat ilanngunneqartassammat. Qujanaq. Malu Ostermann, Atassut. Suli partiimi oqannginnavit. Ila tusaasinnaavarput massakkut naalagaaffeqatigiinneq naligiiffiusoq qanoq pisariaqartiginersoq. Utoqqalinersiat naligiittut, meeqqat tapii naligiittut, isumaginninnermi naligiissitaaneq, tamakku uagut aamma angorusuppagut, aamma piumasaqartariaqarpugut danskinut, kalaallit inooriaasitsinnut kulturitsinnullu ilisimanninnerulertariaqartut. Piumasarisariaqarparput tamakku aallartissappata atuarfinni Kalaallit Nunaat pillugu emneugeqaannaratik fastimik kalaallit pillugit tiimeqartalersinnaasariaqartut. Naammaleqaaq ilisimasaqannginnerujussuaq qallunaat. Tamanna ikioqatigiilluta angusariaqarparput. Aamma una viisu eqqaassagaanni piumasarisariaqarparput Kalaallit Nunaanni kulturitsinnut inooriaasitsinnullu ilisimasalinnik sulisoqarnissaa. Tamanna aamma pissappat danskit ministeriaqarfiat uagullu Socialstyrelserput suleqatigiinnissaat avitseqatigiittartariaqarput iluamik sullinneqassagutta. Qujanaq. Apeqqutit aappaa tikinnginnerani Aqqaluk Kukuluk Fontain, Inuit Ataqatigiit, taava tulliussaaq naggasiilluni Doris J. Jensen. Suliniutigineqartut tamarmik isumaqataanaqaat, pisinnaatitaaffigut illersorneqartariaqarput Folketingiminngaanniit kalaaleqatigut illersortariaqarpagut. Kisianni utertuartut unaavoq eqqartukkatsinnut amerlanertigut ajornartorsiutimuna sorlaa sumiittoq. Sooruna Danmarkimut nuuttariaqartartut. Taamaammat oqariartuutiginikuusara uteqqittariaqarpara. Uagut nunatsinni inuiaqatigiit kinguaariit tulliit nukittuut inerisartariaqarpagut Danmarkimut nuuttoqartussaajunnaarlugu, uagut maani iliuuseqassaagut Inuiaqatigiit akisussaaffeqarput, Inatsisartut, Naalakkersuisut, Folketingimi suliassat suliariumaarpagut, kisianni oqariartuutiga una: Allannguiniarutta tamatta allanngoqqaartariaqarpugut, allannguineq inatsisitigut aallartinneq ajorput kisianni inuup iluani. Taamaammat piumaffigissavassi nalunnginnakku tamatta attortittugut. Uaguttaaq allanngortariaqalerpugut, tamatta sulinerusariaqalerpugut. Ukua pissutsit atorunnaassappata tamatta akisussaaffeqarpugut. Qujanaq. Doris J. Jensen, Siumut, taava apeqquteqartussaq tullia piareeriinnaruni. Piareeqqavoq. Ja, FN-ip immikkut nalunaarusiortartua, FN's specialrapportør, 2023 oqariartuuteqarpoq, uppernarsarlugu Danmarkimi kalaaleqatigut immikkut iliorfigineqartartut tassa immikkoortinneqartartut suminngaanneernertik aallaavigalugu. Uppernarsaasoqareerpoq FN-iminngaanniit, piumasaqaatigineqarporlu taanna Qallunaat Nunaanninngaanniit iliuuseqarfigineqartariaqartoq. Taamaattumik partiit apeqqutaatinnagit arlaliulluta Danmarkimut utikaajaarnikuuvugut, Danmarkimi naalakkersuisut aammalu Folketingimi ilaasortat paasititsiniaavigalugit. Taamaammat inunnut ataasiakkaaniinngilaq, partiit tamatta taanna ilungersorluta qaangerniarlugu iliuuseqarnikuuvugut. Tassa peqatigiiffiit nukittorsaaffigisariaqarput Danmarkimiittut, assersuutigiinnarlugu uagut aamma ingerlavoq. Aammalu kalaallit illui ilaalu ilanngullugit, taakkua annertunerusumik aningaasatigut tapersersorneqartariaqarput aamma Folketing aqqutigalugu, aamma ilinniartortagut Danmarkimi ilinniariarnissaminnik nangaasalernikuupput, tamanna akuerineqarsinnaanngilaq. Massakkut ila naqisimanninneq Danmarkiminngaanniit inuit ilarpassuarnik piusoq taanna qaangerneqartariaqarpoq. Taamaattumik Folketingimi issianinni ilungersuutiginikuuara aammalu aningaasaliiffigitinnikuullugu kalaallisut, Kalaallit Nunarput pillugu paasititsiniaanerit eqqarsaatigalugit meeqqat atuarfianni atuartitsinermik atorneqarsinnaasut. Suli taamaattut amerlanerusut pisariaqartippagut sulissutigissavagullu. Qujanaq. Apeqquteqartussaq tullia, atit naggatillu taariarlugu aperinnaq. Aluukkut. Sisimiunut tikilluaritsi. Uanga apeqqutiginiarpara aammalu maqaasiviga takkartukasi amerlagaluaqaat kisitsisinit qanerlu akeqarneranik, qanerlu nunatsinnut akeqarsinnaanersut. Takkartunngilasi qineqqusaaginnarpusi oqaluttuartuusaarlusi. Illersornissamut tunngasut nalunngilarput ukiut kingulliit ataatsip marluk ingerlanerani naalagaaffiup iliuuseqarfigivai. Naalakkersuisut nunanut allanut ataatsimiititaliat tamakkua suleqatigalugit. Maannakkut killiffik aamma inatsisitigut politeeqarneq qiviaraanni aamma pitsanngorsaanerit taanna kalaallit puigortagaat kalaallisut eqqarsartarami peqatigiiffiit kattuffitsik sakkugalugit suliaq ingerlattarmatigit. Asuli iluaqusaaginnarlusi qineqqusaarunnaarniarit. Nipangilaarit uagut kalaaliusugut Naleqqakkut oqartarput qallunaat isumaqatigiissutigut, tyskit isumaqatigiissutigut, isinik kunissuisugut imaluunniit kalaaliunngitsut. Kanngusunngilasi kalaallisut ilissinnut oqalloriinnerussuaq taama oqassallusi. Miki, killilertariaqarpakkit. Ajunngilaq. Apeqqutit, apeqqutigilaaruk. Aap. Taakkua eqqartukkasi qanoq naleqarpat. Ataasiunnguamilluunniit 1 kronimilluunniit eqqaasarinngilaat. Aamma politikerit sapigaat qunugisaat innuttatik piumaffigissallugit qaa ilinniarniaritsi, uu, utoqqaat suliussaqanngilagut. Utoqqartagut meeqqeriviit ilaalu ilanngullugit. Upperuanissassinnut qunituallaaqaasi. Apeqquteqannginnami apeqquteqartumik tigusisariaqassaagut allatut ajornartumik. Kisianni tamassi naatsunnguamik oqaaserisaanut akissuteqarsinnaavusi, naatsunnguamik tigussavarput apeqquteqannginnami, kisianni uparuaaneranut naatsunnguamik akissuteqarsinnaavusi, tamassi ilissinnittu ataaseq taava apeqquteqartussaq piareersaaq. Bent Olesen, nappaavutit. Ja, qineqqusaaritima ilaaniippoq qamani tigusariaannaavat, meeqqanut checkimut tunngasoq. Kalaallit Nunaanni naleqarsinnaavoq taanna 200 millioner pallillugu pissutigalugu meeqqat nunatsinniittut 13.000 missaaniipput. Taakkullu nunatsinni eqqukkusuppakka aningaasat, taamaalillugu nunatta iluani aningaasat kaavilissoq 200 millioner, meeqqat toqqissisimasut, angajoqqaat toqqissisimasut, suliffeqarfiit aamma pisiffigineqartalertut, atisarsiinnarfigineqarlutik, nerisassarsiorniarfigineqarlutik. Taakkullu aningaasatigut aamma takussuteersereerpunga uanga piviusorsiorama politikkinni. Qujanaq. Tulliulluni nappaasoq kikkummaajuku takutikka. Doris J. Jensen, Siumut, naatsumik. Tassa ullumikkut ila ima isumaqatigiissutaagaluarpoq Issittoq eqqissisimatinneqassasoq. Tassami aamma taanna aalajangerneqarnikuugaluarpoq kisianni massakkut nunarsuarmi pissutsit allanngoraluttuinnarput. Taamaattumillu russit 1000 kilometeriinnarmik nunatsinnut ungasissuseqartumik sakkutooqarnikkut annertuumik inerisaapput. Taamaammat pissutsit allanngorluinnarnikuupput allatullu ajornartumik annertusisamik sillimaniarnikkut iliuuseqartoqarpoq politikkikkut. Tassalu taanna aamma uagut peqataaffigivarput isumaqaratta nunatta sillimaniarnikkut annertuumik aaqqiiffigineqarnissaa anguniartariaqaripput. Qallunaat Nunaat ila siornatigut soqutiginninngikkaluartoq Amerikkarmiut taamatut qisuariarnerat aamma kingornatigut massakkut annertuumik iliuuseqartoqarpoq. Aap, pitsaavoq maannakkumut alloriarnagut taakkua kisianni suli annertunerujussuarmik iliuuseqartariaqarluta nalunngilarput. Nunarput sillimaniarnikkut pitsaasumik inissinneqarnissaa sallerpaatillugu Siumumi Folketingimi suliniarpugut. Aningaasartaqarpoq milliardinik arlalinnik Danmarkiminngaanniit kisianni aamma nunatsinni uagut suli tassunga ila piviusumut qiviarutta pingaaruteqarpoq. Uagut aamma nunatsinni sillimaniarnikkut Naalakkersuisut aamma Inatsisartut aqqutigalugit inerisaanissarput. Doris, qujanaq. Naleraq. Karina Zeeb, takanna. Apeqquteqartumut qujanaq, Naleraq kisiartaallunga eqqaariarakku taarusuppara. Ilisimavarput Naleraq akerlilersorneqartussaasoq sumiluunniit. Naleqqami allanngoorusuttuugatta, unammillertaratta, akerlilerneqartuassuugut. Kisianni aana Folketingimi iseraluarutta uani apeqquteqartumi sakkortunerusumik uparuarneqartarnissarput naatsorsuutigereerparput. Aamma tamanna aporfiginavianngilarput. Nalunngereerlugu suna iserfigilernerlugu sapiissuseqarlunga Naleraq tunuliaqutaralugu Folketingimi sassarpunga. Naatsoq. Qujanaq, Inuit Ataqatigiit, naatsumik. Ja. Uagut Inuit Ataqatigiinni suleqatigiinneq pingaartipparput. Taamaammat qinigaaffik kingulleq. Uagut aallartitarput Naalakkersuisut suleqatigiillu 46 milliardit isumaqatigiinnissutigalugit nunatsinnut isumannaarnikuuai. Ilaatigut 1,6 milliardit pinngitsaaliissummik spiralilersuisimasumik utertissutissaq. Taavalu skilifti Sisimiuni 3 million assersuutigalugu kulturimik pingaartitsisoq. Taavalu 3 million håndboldi nukittorsarneqarnissaanut. Minnerunngitsumillu 915 millioner inatsisitigut qanoq eqqartuussitigut retssikkerhed. Taamaammat uagut oqarluartaaginnarnata piviusunngortitsisarpugut partiitta naleqartitai qitiutigalugit. Qujanaq. Malu Ostermann, Atassut. Ja. Eqqaaqattaarpara uani naalagaaffeqatigiinneq naligiiffiusoq. Ila suna tamarmi akeqarpoq, aap, akimik taasinngilanga qanoq qassanersoq suna suliaq. Ila suna tamarmi akeqartoq tamatta nalunngilarput, mittarfiit, talittarfiit, sillimaniarneq tamarmi akeqarput. Isumaqarpunga aamma tamakku Folketingimut isertut suleqatigiissutigiumaaraat, tamatta sapinngilagut suleqatigiinnissatsinnut, aamma aningaasat eqqartuinnartariaqannginnatsigu uani qineqqusaarnermi ila allanngorusutagut, sulissutigerusutagut, aamma periarfissaqartinneqartariaqarpugut tamakku eqqartorneqarnissaannut. Aningaasat taajuunnaraluarutsigit aamma ingerlaannaq aamma puigorneqarsinnaasarput. Ila tamakku aamma eqqaamaneqartariaqarput. Qujanaq. Qujanaq. Apeqquteqartussaq tullia piareeqqavoq, takanna. Yes, uanga Vivi. Apeqqutissara suli Danmarkip akisussaaffianiit sorliit angerlartinnissaat pingaartinneruvisigit, qanorlu iliorlusi angerlartinnissaat takorloorpisigit? Imaakkamimmi suli Danmarki 30 sinnerlugit immikkoortut akisussaaffigivai. Tassa. Apeqqut naatsoq ersarittoq. Tassa oqartussaaffiit sorliit angerlaanneqarnissaannut qanoq Aqqalu Kuluk Fountain, nappaavutit Inuit Ataqatigiit, takanna. Yes, amerlaqaat angerlaatassagut, siullertut uanga kissaatigissavara inuussutissalerinermut oqartussaaffiup angerlaanneqarnissaa. Kisianni kisitsisit tassani naatsorsuutigineqartut qallunaat iluanaarisartagai misissoqqaassavarput Folketingiminngaanniit nalilersortillugu ilumut angerlaakkutsigu qallunaat iluanaarutigisartagai iluanaarutigissanerigut. Assersuutigiinnarlugu ullumikkut Danmarkimut nassiussiniaraluarutta moms, afgift. Taakkua sinaakkusertariaqarpagut iluanaarutiginiakkagut aalisakkat nunatsinneersut suliarilluarineqartoq EU-markedianut nunanullu allanut afgifteqarani unammillersinnaallutik akinut apuunnissaat. Taamaammat Folketingimi suliassaraarput ukua angerlaatinnginnerani sunaagaluarpallaguni oqartussaaffik misissueqqissaariarluta nalilersoqqissaariarlugu suna tulluarpa angerlaatissallugu, suna tullinnguutissava, qanoq naleqassava, Kalaallit Nunaanni qanoq aningaasanik pilersitsissava, kaaviiaartitsissava naleqassavalu. Taanna siulliutereerutsigu aatsaat misissueqqissaarnermi, nalilersueqqissaarnermi Inatsisartut Naalakkersuisut peqatigalugit ukua oqartussaaffiit angerlaallugit aatsaat aallartissinnaavagut. Allatut oqarneq oqarluartaaginnarneruvoq. Qujanaq. Qujanaq. Demokraatit, Inuit Petersen, illit iseruit oqartussaaffik sorleq siulliullugu angerlaatissaviuk? Nappaanngikkaluarpunga kisianni, uani aperivit? Aap. Okay, aap. Ajunngilarma. Ja, Aqqalukkulu oqarneratut, suliassaqarfiit 30 sinnerlugit suli imaattoq qanormaa. Naalagaaffiup ataaniipput. Taanna apeqqut sorleq siulliussanerlugu, angerlaassanerlugu. Taanna akiumiaatilaarpara ilami aamma uanga pingaaruteqartikkakku. Oqartussaaffiit taamaalluta angerlaatilerutsigit inissisimanerit nukittuneruernissaat. Assersuutigisinnaavara inatsisitigut illersugaaneq tassanilu imartuvoq politeeqarneq, pingerluttulernermik isumaginnittut, parnaarussiviit ilaa assersuutigalugu tamakku. Taakku massakkut angerlaakkaluarutsigit qanoq naammassagatsigu. Aaqqissugassaarujussuuvoq qaapput. Nukittorsaneqareerlutik aatsaat uagut qulakkiissavarput taamaalluta angerlaatilerutsigit. Suliaq taanna nangissinnaanissaa nunatsinnut inooriaasimik ajoqutaalernani, ajunngitsumik ingerlaannarnissaa qulakkiissallugu uanga taanna pingaartippara. Qujanaq. Ilissimi Siumukkut oqartussaaffiit sorliit angerlaatissavisiuk iserussi? Siullermik oqaatigissavarput Siumuminngaanniit angerlaassassaqanngilagut. Tigusassaqartugut una. Taakkua nunatsinniinnikuunngimmata. Taava ullumikkut ila aalisarneq nunatsinni inuussutissarsiutitta annerpaartarivaat. Taavalu annertoorujussuarmik annaasaqartarpugut. Assersuutigiinnarlugu ressourceafgiftimut 50 millionit ila annaasarpagut aalisakkanik. Aamma taakkua saniatigut allarpassuit annaasarpagut. Danmarki aqqutigalugu niuerneq ingerlattaratsigu. Taavalu aamma ullumikkut iluanaaruteqartorujussuartarpugut Danmarkimi selskabit. Taanna akuerinngilarput, taamaattumik Siumumi assorujussuaq ilungersornikuusugut, nunatsinni suliffeqarfiit 100 procentimik iluanaaruteqarnissaannik. Tamanna tunngavigalugu aamma uani Danmarkimi takutereerpaa uppernarsaaserlugu aalisakkanik nunatsinninngaanniit anisut 2023-mi 5,57 milliarder kroner Danmarkip iluanaarutigisimavai aalisakkat nunatsinneersut. Qanormi angerlaannarnagit? Ullumikkut qanoq annertutigiva? Taamaattumik Siumuminngaanniit uagut anguniarparput nunatta WTO-mut ilaasortanngornissaa, soorlu Savalimmiut taamatut inissisimasoq, aamma inuussutissalerinermut oqartussaaffiup nunatsinni inissinneqarnissaa piffissanngormat nunatsinni pisuussutitta tamakkiisumik nunatsinni pigineqartumik iluanaarutaanissaat. Suli nappaasoqaqqinngimmat Demokraatini Bent Olsen. Ja, uanga sulissutigerusuppara Søfartsstyrelse, tassa inuuniuterput pingaarnersaat kaaviiaartitsisoq tassaavoq imarsiortoq. Aalisartuuvoq, turistilerisuuvoq, nioqqutissanik pajuttuisuuvoq. Ullumikkut taanna aningaasanik isaatitsisuuvoq nunatsinnut. Taakkullu eqqussuisut aningaasat, eqqussorneqartut taakkunaninngaanniit kiffartuunneqartariaqarput. Tassamiikkami tassa ooriseerfipput. Taamaammat imaanna aqutsisoqarfik eqqunneqarnissaa siullertut inissittariaqarparput. Nunarsuarmi aamma suleqataallutik aningaasanik aallerlutik uteqqissinnaaqullugit inni umiartortortagut. Taamaalilluni tassani kiffartuussineq pitsaanerpaaq tunniukkumallugu umiartortortatsinnut. Aningaasammi tassaniimmata taanna siulliuttariaqarparput. Qujanaq. Atassut Malu Ostermann, illit oqartussaaffik siulleq sorleq angerlaatissaviuk imaluunniit tigussaviuk? Siullermik oqaqqaalaarlanga. Qujanaq partiinut allanut kiisami Atassutip 2019-imili Inatsisartutigut piumasaqaatiginikuusaa inuussutissalerinermut oqartussaaffik Kalaallit Nunaanni angerlaatissagipput, kiisamilimi paasilersimagassiuk qujanarujussuaq. Kiisami. Uani pingaarsoraara uannut pingaaruteqarluinnarpoq. Kriminallovimi taasartagaat nunatsinnut angerlaanneqarnissaa. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq piffissanngorami sukannernerusumik pillaasinnaanissaq. Naammaleqaaq kinguaassiuutitigut atornerluisimaguit qaammat ataaseq qaammatit pingasut imaluunniit akiligassitsilaaginnarlutit, taamaaliorlutit ajortuliorlutit. Meeqqat inuusuttut qassit qamani ikiminni anniaateqarpat. Tamakku uku illersugassagut, taamaattumik sulissutigissavara siullertut kriminallovi angerlaanneqarnissaa, taassumalu iluani sakkortugaluarpalluunniit nakorsaatit atorlugit kinguaassiorsinnaajunnaartitsinissaq Kalaallit Nunaannut eqqunneqarnissaa. Qallunaatut taasartagaat medicinsk kastration. Naammaleqaaq meeqqat inuusuttullu illersorniartigit oqarluartaaginnarata illersuinissarput piffissanngorpoq, taamaattumik taanna siulliullugu suliniutigissavara. Qujanaq. Apeqquteqartoq ilassutissaqarpoq. Misigivunga akineqarnanga. Aamma aperigama qanorpiaq iliorlusi angerlaaliarnerisi. Ataasiinnaagakannipajaaq kisimi akissutiga, apeqqutigisara akiva. Inuit Ataqatigiit qanoq angerlaanniarpisiuk? Naatsunnguamik kriminallov eqqaaneqariarmat. Massakkoqqissaaq Naalakkersuisut isumaqatiginninniareerput kriminallov imaattoq tigunissaanut. Tassani partiit tamaavimmik peqataatinneqarput. Taamaammat taakku uanga pingaartippara Naalakkersuisut qanoq qaangiinnarnagit inuk ataaseq Folketingimi ima inuit marluk Folketingimi aalajangiissasut. Tassani Naalakkersuisut isumaqatiginninniarnerit partiit tamaavimmik ataqatigiissaarlugit suliarineqarput. Uagut Inuit Ataqatigiinni pingaartipparput kulturerput paasinnittariaaserput aallaavigalugu kriminallov tiguneqassasoq. Qujanaq. Qujanaq. Apeqqummut uannut imaattummat. Yes. Aqqalukuluk Fontain naggataamik tulliani tikittariaqaleratsigu. Tassa oqariartuutigaara misissueqqissaarneq ingerlateqqaarlugu angerlaanneqassapput nalingi nalilersorneqartariaqarmata Kalaallit Nunaanni pilersitsilerutta. Dorisip oqaatigaa milliardit assigiinngitsut. Kisianni isumaqanngilaq taakkua milliardit automatiskimik Kalaallit Nunaannut nuussasut. Suli aningaasartuuteqartussaavugut pilersitsilernermi taavalu isumasioqatigeeqqaartussaalluta nunat allat markedianut isernissaanut. Aalisartugut illersorniarutsigit misissueqqisseqqaarluta tunngavilersorlugu sinaakkuserlugu aatsaat angusinnaagatsigit. Taamaammat sunaluunniit angerlaanniarutsigu misissueqqaarluta, nalilersueqqaarluta Inatsisartut Folketingiminngaanniit Inatsisartut Naalakkersuillu peqatigalugit aatsaat tigusisinnaavagut oqartussaaffeqarfinnik. Qujanaq. Doris, uparuarneqaravit akissuteqarsinnaavutit. Tassa soorunalimi isumaqatiginninniutaassapput aamma Naalakkersuisut Inatsisartut Folketingilu tassani suleqatigiittariaqarput. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq, tassa tigusiniaannarani tigusisoqassanngilaq. Tassa ullutsinni naleqqussarneq aamma taanna sungiuttussaavarput. Naggataatigut oqaatigiinnassavara inatsisissaq taakkua piareersarneqassapput, tassa taanna akissutissaa. Taavalu aamma uagut tassa pingaartitagut inuussutissalerinermut oqartussaaffik, taavalu aamma nunanut allanut tunngasut tamakkiisumik tigusariaqarparput, taavalu aamma imartatsinnut Søfartsstyrelse aamma tigusariaqarparput, minnerunngitsumillu silaannartatta nakkutigineqarnera aamma tamakkiisumik tigunissaanut piareersarneq taanna nangissuarput. Aap. Suli Naleqqakkut tassunga apeqqumut akinngimmata periarfissippakka, Karina Zeeb. Qujanaq. Una Folketingimut apeqqutigineqarmat inatsisit angerlaannissaat imaluunniit tigunissaat. Uanga isumaqarpunga Inatsisartuninngaanniit tamakku pilersitsiorneqartussaasut. Uagut Folketingiminngaanniit sassartuusugut qinigaagutta angerlaasinnaanngilagut tigusinnaanngilagut. Taamaallaat Inatsisartuninngaanniit tamanna pilersinneqarsinnaapput. Taakkumi suleqatigisinnaavatit? Soorunami tamakkerlugit suleqatigisinnaavagut, qangaaniillu uagut tamanna suleqatigiissinnaaneq ammaffigivarput, uagut kalaaliusugut nunarput salliutillugu kalaaliussorput oqaatsigullu pingaartillugit. Qujanaq. Apeqquteqartussaq tullia piareeqqavoq, takanna. Qujanaq, Niels Mølgaardimik ateqarpunga. Unaana marlussunik apeqquteqarniarpunga, siulleq Københavnimiittoq Omøgade 3-mi peqqissartut angerlarsimaffiat. Massakkut mikilluinnaqqeqqissaartoq uanga namminerlunga nuliaralu kræfteqartoq aqqusaartuartarnikuuarput maannamut. Inuit qaleriiaatiinnarput, imminnut aattuuttarput, ilami strålebehandlingi ingerlassimatillugu aattortittarput sivikitsuaraaqqamut immunforsvari tammartarami ingerlaannartumik. Taavalu aamma kemo assigiinngitsorpassuupput. Kemortissimalluni aamma ingerlaannartumik aattortissinnaasarluni. Ineqatigiiaat taamannanik inissisimapput. Ilaallu Rigshospitalip patienthotelersuaniitinneqartarput ulikkaangaarmat. Massakkut piffissanngorami peqqinnissaqarfiup tungaatigut aaqqissuussinissaq uani qineqqusaarnermi imaluunniit tusaasaqanngilanga peqqinnissaqarfiup qanoq pitsaanerutigisumik iluarsartuunneqarnissaanut aningaasatigut qanoq aallertoqarsinnaava. Ilami kræfti aqqutigalugu inuit qassit massakkut toqoreerpat. Misissueriaaseq nunatsinni qanoq ippa? Danmarkimi nakorsarpassuit nunatsinni iluatinnartaraluaqaat. Kisianni apeqqut taanna patienthoteli anginerujussuarmik taarsernissaanut suliaqarusuppisi? Aappaattut apeqqutinngorusuppara Kangerlussuup massakkut ingerlanneqartoq eqqarsaatigalugu qanoq inerisaaqataarusuppisi Kangerlussuarmi itilisarsinnaagaluarpara. Qujanaq. Apeqqut ataasiinnaq angumerisinnaavarput, tassa peqqinnissaqarfimmut tunngasut nunatta oqartussaaffigivaat, kisianni patienthoteli Danmarkimiippoq. Taanna qanoq sulissutigisinnaaviuk, Aka Hansen, nappaavutit Siumut? Suu, apeqqummut qujanarujussuaq. Tassa aamma Maniitsumi taanna apeqqutigineqarpoq. Ataasinngormat, una sapaatip akunnera ataasinngormat Københavnimiikkama patienthjemmimiittut ilaqutariit sisamat oqaluuppakka. Ajorluinnarpoq massakkut pissutsit patienthjemmimiittut. Taakku paasisakka ilaatigut ilaqutariit Qaanaamiit Danmarkiliartitaapput. Danmarkimimikkamik nutserisussaqanngillat, allaat Rigshospitalimi sullinneqaqamik, ullup iluani kisimi nutserisussaqarlutik, tolkissaqarlutik. Iluanngitsorujussuuvoq qallunaatut oqalussinnaanani Danmarkimut aallartitaalluni. Aamma napparsimalluni toqqissisimasumik aamma sullinneqarnissaq taanna anguniartariaqarparput. Qanoq? Tassa Folketingimi taanna sulissutigissavarput. Alla aamma Sisimiormiut takuara allassimasoq Facebookimi aamma ataasinngormat naapippara. Maanga nakorsiaqattaarsimavoq upperineqarani aperitittarluni putumaviit, ikiorooraviit, taanna aamma nunatsinni ajornartorsiutaagami. Folketingimimi. Folketingimi aamma taanna aaqqissortariaqarparput nunatsinni peqqinnissaqarfik ineriartornissaa aseruukkami massakkut ajorpoq. Kisianni aamma Danmarkimut aallartinneqartut massakkut ukiuni kingullerni amerlatsikkaluttuinnarput Danmarkimut aallartinneqartut. Taanna aamma pinaveersaarlugu Danmarkimi pituttornaveersaarluta anguniagaqarput Siumumiit. Aamma Folketingimi taanna sukataarutigissavara. Qujanaq, Inuujuk Petersen, nappaavutit Demokraatit, allattorpakka nappaasut tulleriiassavassi. Qujanaq, apeqqummullu aamma qujanaq. Ajoraluartumik taakku aap ersaripput. Nunatsinni Danmarkimut peqqissaariartut aqqut ungasereertigisoq pisariaqanngilaq kisimiitinneqarnissaat nalullugu suna orninnerlugu aamma ilaatigut soorlu kræfterneq eqqaaneqarpoq. Tassani aamma pisariaqaqqissaarpoq aamma qanigisat ilaquttat aappaasullu ilagisinnaanissaat. Taava aap peqqinnissaqarfik suliassaqarfittut angerlaannikuuarput kisianni una erseqqissagassaasoq 100%-imik angerlaannikuunnginnatsigu. Taava taanna Danmarkimut peqqissaariartarneq assersuutigalugu Rigshospitalimut. Aap taanna pingaaruteqarpoq eqqarsaatigissallugu patienthotel angissusaa naammappa. Uanga isumaqarpunga naammanngitsoq. Inissaqarsinnaasariaqarpoq ilaqutaasut aamma ilaasinnaassallutik pingaartumik aamma. Qanoq taanna anguniassaviuk? Tikissavara. Folketingimi Taakku sorsuutigisinnaavagut, sulissutigisinnaavagut, peqqinnissaqarfik tungaatigut aamma Danmarkimi piumasaqarfigisinnaasariaqaratsigu. Atugassarititaasut pitsanngortinneqarnissaat aamma peqqannissaqarfik eqqarsaatigalugu angerlaannikuugaluarparput kisianni 100% angerlaarnikuunngilarput Danmarkimi aamma immikkut ittumik suliarineqartartut, nakorsarneqartartut kalaallit aamma amerligamik. Taanna uani angerlarnikuunngilarput, taamaattumik aamma taakku neqitarisinnaavagut Folketingimi isumaqatiginninnialerutta taakku qaqugortorneqarsinnaassasut ilaqutaasut aamma inissaqartinneqarsinnaasariaqartut angalaqataatinneqarlutik. Aamma tamanna taava sulissutigineqarsinnaavoq Danmarkip aamma akilertassagaa. Qujanaq. Nianguaq Hegelund, Demokraatit. Qujanaq. Aa, nagu. Naleraq. Utoqqatserpunga, Naleraq. Qujanaq. Hej. Naa, aamma imaattoq, ja. Hej. Una peqqinnissaqarfik pillugu eqqartorneqangaatsiarnikuuvoq aamma inuit arlallit naapinnikuuakka oqaloqatigalugu qanoq misigisaqarsimanersut soorlu maani Sisimiuninngaanneersoq, arnaq anaanaasoq pingasunut Danmarkimut aallarpoq, zoomeqalersimagami niaquali meeraallunili nakorsiartaqattaaraluarpoq kisianni angerlartitaajuarluni nipaallisaatinik tuniorarneqarluni. Taamaammat aamma oqaluttuarpoq Danmarkimiinnerni patienthotelit tikeriarutsigu piffissaq ingerlagami. Tikilerpara. Imaattoq. Patienthotelimi meeqqani ilagisinnaanngilai aamma meeraanut artornartorujussuusimavoq anaana angerlalerpoq naggami takuara aallariartulermat. Taamaammat aamma ila takuarput Savalimmiuni soorlu patienthotelia anginerujussuusoq ilaqutariit peqatigiillutik taakkua angalaqataasinnaallutik. Taanna aamma Folketingiminngaanniit sulissutigineqarsinnaavoq soorlu massakkut peqqinnissaqarfik tungaatigut tassami isumaqatigiissut massakkut taanna Anna Wangenheim suliarinikuusaa tassami Danmark pisussaatitaaffeqarpoq, naligiimmik pineqartarnissarput. Nianguaq, iseruimmi illit qanoq iliorniarpit? Ilisimasaqarputit qanoq inissisimaneranut kisianni qanoq iliussavit? Taanna anginerunngortikkusupparput taava aamma ilaqutariit ilaginiassagamigit. Kisianni aamma maani nunatsinni peqqinnissaqarfimmi aamma aaqqinneqartariaqarpoq, ineriartortinneqartariaqarpoq naammattumik. Danmarkiliartariaqanngikkaluarpugut napparsimatilluta. Kingusinaarpallaarujussuarmik paasineqartarput soorlu sakkortuumik nappaateqartartut. Taamaammat aamma Danmarki taamatut akisussaaffeqarpoq ila nuna, naamik, inuit pisinnaatitaaffii malillugit aamma pisussaatitaaffigigamigit ineriartortinnissaanut. Taava tulliulluni annappaavoq allassimavara Nivi, Inuit Ataqatigiit, takanna. Siullermik soorunami akuerineqarsinnaanngilaq Danmarkimi katsorsariartut taamatut qanoq atugarissaarneqartut. Taamaammat tigussaasumik uanga isumaqarpunga una qinigaaffik kingulleq uagut Inuit Ataqatigiinni Folketingimi aallartitarput Naalakkersuisut suleqatigalugit sinaakkutaasumik isumaqatigiissusioramik 1,6 milliardit ukioq mannamut 200 million peqqinnissaqarfimmut. Uagut taanna inerisarusupparput ataavaartumik ukiut sisamaannaanngitsut ataavaartumik isumaqatigiissusiorneq tassanilu piumasaqaatigissavarput kræftpakke. Tassa Danmarkimi kræftpakkeqarami tassa kræftertoq pasineqalerpat taava ingerlaannaq suleriusimik sanasoqartarpoq qanoruna qaqugu katsorsarneqassasoq. Patienthotelimut una eqqarsaatigalugu. Aap, arlaatigut tassani, qanoq iliuuseqarniarpit? Tassani isumaqatiginninniarnerni uagut piumasaqaatigissavarput kalaallit katsorsartut angerlarsimaffiat allisinneqarnissaa taavalu atugarissaarneq pitsaanerusoq, Qanoq? Qanoq ila oqaatigineqarpoq aattuuttartut kræftertullu imaattoq sensitiviusarlutik immunforsvariat. Taamaammat uagut piumasaqaatigissavarput patienthjem allineqarnissaa. Qujanaq. Malu Ostermann, Atassut takanna. Partiit tamangajammik oqaaseqaramik piffissarlu ingerlalluni naggasiingajalissaagut. Piumasaqartariaqarpugut naalagaaffimmut atugassarititaasut naligiinnerusariaqartut. Naammanngilaq taamatut mikisuaqqani amerlasuukkaarlugit ineqartitaasarneri. Peqqinnanngilaq. Taamaattumik piumasarissavarput, hallo, Iliuuseqaqataalaaritsi una ajornartorsiutaavoq aaqqinnissaanut ikiulaartigut. Kisitta Folketingimiinnaat aamma eqqartussanngilarput aamma nunatsinni peqqinnissaqarfipput artorsarpoq, sulisussaaleqipput, nakorsassaaleqipput sygeplejerskit allallu. Pikkorinnerusariaqarpugut ilinniartitsinissamut tikisitsinissamullu. Aalina sukkanerpaamik namminiilivikkusuttoqartartoq artorparpulluunniit peqqinnissaqarfipput, sooruku tamakku aallunneqaqqaarnianngitsut, sooruku sukataarunnianngikkigut, piumasariniartigu peqqinnissaqarfik angerlaatereeraluarlutiguluunniit oqartussaaffik. Piumasarissavarput Danmarkimut, ikiorniartigut pisussaaffeqarpusi kalaallit atugassarititai ajunnginnerusut angussallugit. Qujanaq. Taamaalilluta tiimi siulleq oqallinnermut qulequtaqarluta atoreeriaratsigu piffissallu aappaa akunnerup aappaa qinersisartut apeqqutaat sammereeriaratsigit. Piffissaq ingerlapallapput unnuarsuaq naallugu oqallissinnaagunaraluarpugut. Kisianni oqaatigisinnaavara aqagu KNR TV-kkut aamma naalagaaffeqatigiinneq nunanullu allanut politikki itinerusumik oqallisigineqartussaammat. Qujanaq isiginnaarassi, ullorlu naalluarniarisiuk.